Azul, azul fell-awen ɣur-i ass-agini, akka la tettwalim, ass-agi ad nexdem d lkesra farcie. Dagini ṭṭfeɣ lebṣel, aqliɣ bien lebṣel, rniɣ-as le blanc de poulet, rniɣ-as lebṣel, akka la tettwalim, rriɣ-t ad iqlu bien, bien, ilaq ad iqlu mliḥ, simal ad iqlu, simal ad d-ittak lbenna. Dagi sɛiɣ ṭumaṭic, xedmeɣ-as lkurkuma, lkuri, ifelfel aberkan, ṭumaṭic n tbewwaṭ. Voilà, mélange, lemlaḥ, ad tmilanjim akk. Dagini uɣaleɣ-d almi d la pâte. Sɛiɣ sin n les bols n uwren arqaq, la fine. Rniɣ-as yiwen n lfarina. Rniɣ-as rrbeɛ n zzit, xedmeɣ-as lemlaḥ, tapakit n la levure chimique. Dagini mi d-iḥḍer ad nmilanji, xedmeɣ nnefṣ d ayefki, nnefṣ d aman. Ma nniɣ-awen tetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, akka tettwalim, deggret-tt akk ciṭṭuḥ, ɛerket-tt. Voilà, mi tt-nerk akk bien, ad tt-nexdem d tibunyin. Walit acḥal i yi-d-iffɣen, ǧǧiɣ-tent akken waḥed 10 dqayeq rsent. Après, ad tent-nitali akk akkagini, walit amek i tent-neḍlaq. Atan akka la tettwalim. Walit amek i teffeɣ d tarqaqt. Ilaq xedmet-tt d tarqaqt. Ma nniɣ-awen ilaq ad teffeɣ akkin d tarqaqt, bac akkenni ad teffeɣ am ayackit. Hataya, ad neṭṭef la farce-nni, walit la farce-nni amek i teffeɣ am ayackit. Ad s-xedmeɣ la farce-nni yerkulli. Mi d-iḥḍer xedmeɣ-as la farce, rnut-as afermaj. Win ur nesɛi ara afermaj, c'est pas la peine ad s-ixdem afermaj, c'est pas la peine ad s-txedmem le poulet, mačči alamma c'est le poulet, alamma. Dagini, ɛla ḥsab tezmert n yal yiwen. Voilà, dagini nekkini ṭṭfeɣ lefromaj, akken chaque fois qqareɣ-awen-d, nekk ttaɣeɣ-d lefromaj-nni yerxisen, ttarrapiɣ-t imir. Walit tura dagini amek i s-nexdem. Ad la tt-nexdem d taqurist, ay axir ad s-nexdem akkagi. Xedmeɣ-d yakan la vidéo akkagini, isem-is, s la pâte nniḍen, tagini d la recette nniḍen. Walit-tt imir, voilà, ɣelqet-tt-id akkin, bac akkenni ur wen-d-ttelli ara. Voilà, akka la tettwalim. Yuɣ lḥal rriɣ taḍajint ad teḥmu. Atah, wwiɣ-tt akkin-a, yeɛni d ayen isehlen maḍi maḍi. Voilà. Atah. Mi wwant deg yiwet n lǧiha, ad tt-qelbeɣ ɣef lǧiha nniḍen, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà, hataya ihi amek i d-wwant. Après mi d-wwant akkenni di sufella, sbeddeɣ-tent, wwant-d di leryuf. Ma nniɣ-awen d top, d top, d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid, bimeɛna lkalima. Voilà, dagi ad wen-d-gezmeɣ yiwet, ad twalim, akken tennuɣem yid-i tannumi, ḥemmleɣ toujours ad wen-d-zakneɣ la fin n wayen i d-xedmeɣ. Twalam tura mi wen-nniɣ dagini xedmet la pâte-nni d tarqaqt, parce que ur d-ttali, ur d-ttali ara. La levure chimique-nni, c'est juste tesselhu-yi-tt kan. Walit amek i d-teffeɣ, mačči d ttewḥid wagini. Voilà. Teẓram, il faut voir, teẓram amek i d-teffeɣ la pâte-nni. Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-yagini.